Iya tona tu maggere'e, naharangengngi ulama fikih e menerima upah sembelihan. De nawedding tu yaleng saro gere, pakkarobae daging, aga senna, paggere karobae. Itu diharamkan. Aja lalo takkada tawana paggere. Tapi de to gaga kodi. De nawedding yaleng upah, tapi wedding yaleng passidekka. Tapahang ya? Jadi aja takkada saro gerena, iyami ko makkadaki, kasih sedekah tidak masalah. Yang tidak boleh itu adalah upah. Makanya de nawedding tu paggere'e pasang standar. Makkada 50 sebbu siddi kepala, siddi sapi, tidak boleh. Karena itu sudah jadi upah. Ya nengka tau mega moloi susah, suruh baca jaro. Iya wettuewe ipakkegunai untuk taklim. Sitongenna antara maghrib isya ini adalah waktu yang paling istimewa kita untuk melakukan ibadah-ibadah, termasuk zikir dan juga salat. Narimakkuannanaro, iniakengngi ko tottama satu. Satu, satu, satu. Iya tu makanja, ko tottama masigi'e, iniakengngi iktikaf. Taniakengngi iktikaf. Akkada bawanni, uniakengngi iktikaf selama saya berada di dalam masjid ini karena Allah. Jadi, tapakko banni ro, akkada banni, uniakengngi iktikaf selama saya berada di dalam masjid ini karena Allah. Jadi, yako massuni pole masigi'e, selesai toni iktikafta. Iyanatu ampai maderri engka tau iruntu tama masigi'e, de nalangsung massempajang sunna tahiyatul masjid. Tudangi jolo cinampe, niatkan iktikaf, nappa makkedde massempajang sunna tahiyatul masjid. Biasa kita dapat begitu. Dulu itu saya ndak sepakat. Makkeda iyaro sempajang sunna tahiyatul masjid e tidak dikerjakan setelah duduk. Sitongenna kan sebelum duduk ketika masuk ke dalam masjid. Ternyata, iyaro tau tudangnge jolo cinampe, napakanjaki niatna, napabbuju atinna, niatkan iktikaf, kemudian dia berdiri menunaikan sholat sunnah tahiyatul masjid. Itu. Biasanya ulama-ulama tarekat seperti itu. Jadi, engka to tau panrita makkeda namo de natudang. Jadi, langsungi tama ko masigi'e, langsung taniakeng. Jadi, itu iktikaf. Jadi, iktikaf sitongenna, kaminang cinampe mapella onrongnge tudang, ko to tudang. Jadi, ko to tudang, mapella iyaro onrongnge yonroi tudang. Ko to makkedde naikarawa iyaro tehele'e mapella, berarti itu waktunya iktikaf yang paling sebentar. Makanya ko antara maghrib isya makkoe, iniakengngi iktikaf itu luar biasa. Makanya, tellu talolongeng. Lolongenni pahala ta'lim, lolongeng toni pahala iktikaf. Sepanjang masa itu, sepanjang masa. Sitongenna ko, istilahnya sepanjang masa, aja na iya mi bakkong ke pengajian. Iya ko mangaribi issai na de to tarewa lao bolata, monroki masigi'e, niatkan iktikaf, ndak usah pulang. Iya. Ko tulle, iyami ko de rewaki lao bolata, ya tidak masalah. Tapi paling makanja itu, ko to tama masigi sekaligus diniatkan iktikaf. Kemudian, yang kedua, sitongenna kan bulan Zulqa'dah. Kemudian nanti masuk bulan Zulhijjah. Engka ibadah lebih riolo parellu sampaikangngi, yakni pelaksanaan ibadah kurban. De nametta tu, nadapi wettunna tauwe makkaroba. Iya karobae dasar hukumna tennia wajib, sunnah. Jadi, iyatu karobae dasar hukumnya bukan wajib, cuma sunnah. Tapi wedding berubah mancaji wajib narekko iyaro karobae menjadi nasar, tinja. Nah, berubah mancaji wajib. Jadi, iya ko mabbicara karobani tauwe, itu sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, sunnah yang sangat dianjurkan oleh Rasulullah. Tapi engka kalimatna Nabitta, makalelleng, istilahnya ko laicernai. Makkeda Nabitta, iya ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, podangngi iyatu tauwe ajana naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Palengngi wakkarabanna musallana. Jaji makkeda Nabitta, kalau ada orang mampu berkurban, na nadapi wettu akkaroban na de nakkaroba, podangngi iyatu tauwe ajana naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Istilahna pada ko to makkeda aja namulo masigi e. To? Iya, ko tau mampu. Ko tau mampu makkaroba. Nah, iya ko to mabbicara mampu, Pak, dena to mabbicara PNS atau tania PNS. De to mabbicara pegawai. Apa iya tu pegawai ya sitongenna, bahkan bisa ada PNS bisa menerima zakat. Jadi, tapahang ya? Jadi, ada PNS itu bahkan bisa menerima zakat. Wedding tarima sekke. Narekko iyaro PNS e misalnya 4 juta gajinna siuleng, nappa lima anakna massikola, dia juga membutuhkan, mungkin lakkainna malasa-lasa toni, alena malasa-lasa to, iya ko 4 juta gajinna siuleng, na pengeluaranna anakna massikola misalnya 5 juta, depi gaga pengelli, pakkamaja listrikna, maka orang itu termasuk sebenarnya fakir, walaupun dia PNS. Pak, mega tu tau salah paham, iyana PNS na tau e naseng sogi. De, iya. Saya kaget, Pak, Bu, nasaba ada polisi yang kasih tahu saya, tapi aja no podangi asenna, polisi. Nasaba, Ustaz, kita di kepolisian itu tidak boleh membeli tabung yang 3 kilogram. Tabung subsidi kan, iyaro 3 kilo. Itu tidak boleh beli itu. Karena dianggap bahwa itu tidak boleh dibeli. Tapi penjual pentol itu boleh beli. Padahal iyaro pabbalu somaiye, iya ko nabalu'i 300 sebbu somainna siesso, berarti 9 juta napoleang lalenna siulengnge. 300 mi sebbu nalapangelli siesso, iyatu pabbalu somaiye, berarti 9 juta nalolongeng lalenna siulengnge. Na iya ko PNS, nasa bangsanaku ya Ustaz e, 4 mi juta gajikku lebbi cedde. Itu kan, nama-nama ini kare. Jadi, aja takkada PNS sudah tidak bisa menerima zakat, enggak. Itu makanya harus ditahu keadaannya. Iya. Ini penting saya sampaikan. Iya, aja takkada wa majjamani ko kantoro lurae, majjamani ko kantoro camae, mahonor ni ko rodena ni ale sekke, wah, tidak. Lihat keadaannya. Apa engka to tu tau de gaga jamanna bettuangenna, de tania PNS, mabalu-balu mi, tapi mega to isa galunna. Ya kan? Jadi aja tita iyaro makkeda, engka to tu tau mala standar nasa, ah, na makanja moro bolana renri camming, de. Engka tu tau biasa madeceng, wettunna madeceng mabbolai. Sisenna lama kalamaan bangkerro. De na cocok nabalu iya tu bolana nelliangi anre. Jadi bolana ni rita makanja, tapi kemampuannya orang yang tinggal itu susah. Ah, iya penting tapahangi. Pak, mega tu tau nasa, ah, aja na muanu anu karo bolana maka bello. De, wedding jaji mabello bolana tapi de gadina. Mo werra na de to nulle pasidapi, kapa de na mungkin nabalu bolana nalengi werra kan? Ah, berkaitan ni matu iya tau melo e makkaroba e, aja na iya ro tala standar. Pak, mega je tu tau, tau e wito linokkuru. Aja na tauwe tala standar, istilahnya tauwe yala standar, iritami tauwe makkeda masa bangsanana ro de nakkaroba. Wah, tidak. De nawedding makkeda masa PNS de nakkaroba, masa pegawai de nakkaroba. Wah, tidak. Jangan. Karena mungkin memang dia tidak mampu pada saat itu. Makanya itu karobae sunnami, tapi sunnah muakkadah. Cuma iyaro idi mampue, de to gaga batasang lai yase'na. Wah, iya pentingnya. Ini yang kadang juga kita keliru memahami. Iyako to mabbicara karoba, Bapak Ibu sekalian, de tu gaga standar maksimalnya, ndak ada. Yang ada itu standar minimal. Makkeda iyako bembe satu nama yang dikasih masuk, iyako saping pitu aseng ipatama. Jadi iyaro siddie saping standar paling rendah adalah tujuh nama. Standar paling rendah. Untuk naiknya, dega batasanna. Engka kamma tau okko siwae, madeceng-deceng sogi, makkarobai 10 saping nagere. Boleh. Iyanatu ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim makkaroba, siaga nakkarobang? 1000 bembe, 100 unta. Nah. Jadi biasa kan engka tau okko siwa makkaroba 1000 bembe, dipagaga di. Iyanaro disebut dengan Khalilullah, kekasih Allah. Jadi, maderri ka tia makkeda, iya idi tau sogi e, aja na talo maccillikengngi asetta ko tau e makkeda paccio tokka, allini siddi saping. Nasaba mampuki. Nah. Jadi aja iya ko kang iyaro karoba standar paling rendahna mito, makkeda pitu aseng, tapi dena pitu tau, napalaba tau panrita iyaro tassiddi aseng wedding napaccio benena sibawa anakna. Misalna de tamampu, ciddimi aseng tapatama, tapatamani asenna bapakna, iyanaro bapakna ipatama aseng, alena matu makkeda iya karobaku e untuk aleku, istri dan anak-anakku. Pada batena Nabitta makkaroba. Iyaro Nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Iyaro nagere pammulangnge, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Iya we karobaewe dari Muhammad dan wa ali Muhammad dan keluarganya Muhammad. Yang kedua, satu diniatkan untuk umatnya Rasulullah. Jadi, iyatu Nabitta tau-tau nakkarobang umma'na de'e namampu makkaroba selama hidupnya. Iya. Kemudian, engkami marejjing-rejjing, de'pa kapang rulle molai di, nasaba makkokkoe kan orang bicara manfaat. Naanjurkangngi Nabitta, kulit binatang kurban itu tidak dijual. Jadi, iyatu ko to makkaroba, iyatu balulanna sapingnge yakkarobangnge, ilemme, deni balu. Yo, bukapang idi, ko kamputta ibalu mopa di. Nabalu panitia di karena mengambil asas manfaat. Makkedaki idi ro daripada ilemme bawang, dega gunana, makkedaki dega gunana to. Padahal ya kokkui haddesa e nasunnahkangi Nabitta kulit binatang kurban itu tidak dijual. Nasaba iyatu bulu-bulunna sapingnge, olokolo yakkarobangnge, ko bembe-bembe, ko sapi-sapi, bulu-bulunna, berapa jumlahnya, seko to tu nilai pahalanya. Iyanatu ya ampai wettunna taung riolo makkarobai Presiden Prabowo, saping limosin nelli 500 e juta, makkedaka, iya je ko to melo maddeking, rogi biaro. To? Mestinna sapi bali nelli, 30 juta nelli ciddi. Iya ko nelli ciddi, asenna, 30 juta nelli. Berarti siaga ko 500 juta. Kan? Iya, 15 di? 15 sapi. Neko limosin ciddimi, napakkutana, kega mega bulu-bulunna sapi 15 naiya ciddie. Ko to maddeke bulu-bulu. Pasti megai bulu-bulunna sapi 15. Wedding toni nabage, biasa kan siddi kabupaten ciddi saping. Weddinni nabage setiap satu kecamatan satu sapi. Iya. De'na na, iya ko saping iya tu maka loppo, ciddi siagami bulu-bulunna. De'na mega. Iyanaro. Iya tona tu passabareng, naanjurkangi Nabitta ko karoba, tidak dijual kulitnya. Disunnahkan untuk ditanam, ilemma. Iya. Kemudian, engka to gaga nasurongi Nabitta ko wettu makkarobai tauwe. Nasuroki saksikan. Iyatu ampai ko to makkaroba, makanja ko to hadere, ko igere. Ka iyaro paggere, sitongenna sikanja-kanjana, idi gerei sapi karobata, sikanja-kanjana. Cuma kan idi, de to berani maneng. Makkeda, "Iya, mitauka maggere sala-salangngi matu, mage matu." Biasa serahkan lako tauwe. Iya tona tu maggere e, naharangengngi ulama fikih e menerima upah sembelihan. De nawedding tu yaleng sarogere pakkaroba daging, aga senna? Paggere karoba. Itu diharamkan. Aja lalo takkeda tawana paggere e. Iya. Tapi de to gaga ko di. Iya. De nawedding yaleng upah, tapi wedding yaleng passidekka. Tapahang ya? Jadi aja takkeda sarogerena, iyami ko makkedaki kasih sedekah tidak masalah. Yang tidak boleh itu adalah upah. Makanya de nawedding tu paggere e pasang standar. Makkeda 50 sebbu siddi kepala, siddi sapi, ndak boleh. Karena itu sudah jadi upah. Iyanna mua narekko nalengngi di panitiae ko puraki maggere, tidak ditentukan jumlahnya dan tidak dibicarakan, passidekkami asenna. Tidak masalah. Napahang ya? Tapi mega to wita tau kampong, dua tellu kampong iyaro, de to kapang okkoe. Maderri iyaro paggere, ulunna sapingnge nalengngi. Hah? De to ko di? De to gaga ya. Maderri ulu sapi nalengngi, makkeda tawana paggere tu ulunna. Manengka je ulunna malengngi? De, ndak boleh. Iya ko meki malengngi daging, wedding sa taleng ulunna, tapi jangan menjadi upah. Aja nancaji, aga je rosanna gajinna, jangan. Tapi misalna ko tamaki makkaroba, nangka muko tu te pitue macca maggere, makanja pa ko alena gere. Apalagi ko tamassangi siddi saping, selesai. Idi mani bawang gere. Kemudian, nasunnahkattoi Nabitta, de na to mattobba, sibawa de to na to makkellu, narekko tamani uleng Zulhijjah, narekko manessaki melo makkaroba. Iya. Jangan bercukur. Semua bulu. Melogi ceppi, melogi janggo, pokoknya semua. Maccikkuru, makanya ko meki makkellu, akkellu memang ni ko uleng Zulkaidah. Makkeda tellungesso melona tama uleng Zulhijjah. Accikkuru memang ni. Disunnahkan ya, sunnahkan. Yasengnge sunnah, Pak, iya ko deni jama, torogi, makruh asenna, ko ilanggar. Jadi, iya ko engka tau mattobba, ko manessai melo makkaroba, itu makruh hukumnya, bukan haram, makruh. Yasengnge makruh, deni pigau sunnahna Nabitta. Kan sunnah ko sibalikanna kan? Ya ko ijamai sunnah, berarti ko deni jama makruh. Iya riaseng makruh. Manreki de to mabbismillah. Makerro. Tapi iya ko mabbismillah ki sunnah. Nah, jadi sibalikanna tu makruh e sunnah. Pada mitu ko to pura massempajang issa na de to massempajang sunnah, makerro iya tu. Karena sunnahnya sholat sunnah. Kan makkiro. Makan dengan tangan kanan. Iya nengka tau manre lima abiona napake, de na madosa tu, demi nalolongeng appala sunnah. Tapahang ya? Aja takkada-kada tu manre biona napake tau madosa maneng. De na madosa. Demi gaga appalassunna nalolongang. Apa iya ko lima ataunna napake lolongangi appalang. Iya ko lima abiona tidak mendapatkan pahala sunnah. Ah, makkiro, jaji aja tasala pahang. Mega tu tau nakkeda ko tania sunnah haram. Aregi makkeda bid'ah, wah, teppa tama ranaka. Iya nakkeda na bid'ah teppa tama ranaka. Jadi makanya upasengi hati-hati bicara hukum. Makanya ko hukum tu makkedami wajib, haram, makruh, mubah, dan sunnah. Iyami tu ko hukum, iyami limae we. Iya ko engka napigau tauwe, taitabanni aga hukumna. Nah, iya ko makkedai makruh, berarti dena madosa tu. Rugi mi. Nah, pada ko to massempajang, na dena ibaca doa iftitah. Makruh itu. Dena ibaca Allahu Akbar kabira atau Allahumma ba'id baini, makruh itu. De to lolongang appalang okoro, tapi de to madosa. Rugi mi, apa engka appala deni lolongang. Ah, itu namanya makruh. Pada ko to tama masigi e, Pak, na je abiota ipala yolo, makruh to iya tu. Iya, apa iya ko je tauwe sunnah. Ah, iya ko to massuna, aje abiowe na ipala yolo, massu imonri pe je tauwe. Nah, makkiro itu sunnah. Jadi sunnah makruh, sunnah makruh makomi tu. To tama WC we engka maneng to tu. Jadi iya tu idi sitongenna, Pak, mega ladda satu appala wedding ilolongeng. Namo tu to melo mabbaju-aju ipala yolo ti lima tauwe ipatama. Iya. Ipala yoli lima tauwe sunnahnya itu. Itu. Jadi makotu, namo tu majjenne, makkeda to, to panrita, pammula tauwi ko to majjulu mata, aja na pole kiri makko. Pammula tauwi. Sunnah maneng iya tu. Jadi maka tu gappalanna. Cuma iya ridi. Mega to, ada satu amalan itu, Pak, Bu. Penting juga saya ingatkan, ini wasiatkan. Ya, ko puraki majjenne, tabaca surah Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Itu dibaca. Sikanja-kanjana tabaca ke-10. Paling makanja itu wasiatna Nabitta lokko pangulutta Sayyidina Ali. Tapi depa nangka kapai di ko pura majjenne tabaca Al-Qadar ke-10 di. De, makkedai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napodangngi alena pangulutta Sayyidina Ali karamallahu wajhah, nanigi-nigi tau pura majjenne, nabacai surah Al-Qadar akka 10, tellu nalolongeng. Nomoro siddi, sininna sussana itu diangkat oleh Allah. Kesusahannya. Iya nengka tau mega moloi sussa, suroi baca iyaro. Yang kedua, dia mendapatkan pahala sama dengan pahala Lailatul Qadar. Pada appalanna tau lolongengnge malam Lailatul Qadar. Tapi makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali surah Al-Qadar sesudah berwudu, maka orang itu, kata Nabi, akan dibukakan pintu surga dan dari mana saja dia memilih pintu itu. Bahkan engka makkeda masukkan ke dalam surga tanpa hisab. Jadi liwe' tu barakka'na itu Suratul Qadar, ko tu pura majjenne. Iya ko de tulle baca ketellu, cicenna. Cicenna. Siapa yang membaca surah Al-Qadar satu kali sesudah berwudu, maka dia mendapatkan pahala sebagaimana pahalanya Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Nah, gitu. Jadi, amalan iya, Pak, Bu, atau pura majjenne. Iya makanja ladde, iya rona 10 ero. Iya, kamma sagena mo wettu itu. De to na to monro koro jennekangnge baci. Inna anzalnahu to ko monro. Metta ladde gitu de to. Iya na purani majjenne, baca dulu doa sesudah wudu, selesai itu tabacani sambil jalan masuk ke masjid. Iya, atau pole ko ajjenne memang iyo ko bolata. Apa iya je tu ajjennekangnge makanja ladde ko kui bola darurat itu nipake masigi e. Ajjennekanna. Apa makkedai Nabitta, siapa yang berwudu di rumahnya kemudian berangkat ke masjid menunaikan sholat, maka itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali. Nah, de tulle lolongengngi haji dan umrah gratis ko. Siaga na waja te lao haji makkokkoe na lebbi 70 juta kapang. Mattajeng topa lebbi 30 taung. Iya ko umrah 30 juta lebbi. Iya, na iya ko majjenne ki pole bolata de gaccau gampangi. Iya to aga ko engka jenne na to mallala lao masigi e tu mancaji sabbi maneng iya tu yajjulekkai sibawa tu pejja. Saya udah pernah dengar penjelasanna gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, Menteri Agama. Dia mengangkat satu hadis bahwa setiap tempat yang kita tempati sujud itu, setiap tempat yang pernah kita tempati melangkah dalam keadaan udah wudu, iya ko to mate, iya tu onrongnge terri iya tu, menangis. Iyanatona tu ampai hikmana nasuroki ko to pura massempajang parellu, to melo massempajang sunna, to lette. Nasaba itu kelak menjadi saksi. Tapi dena mutlak lette tauwe, tapi makanja ko megai mancaji sabbi. Iya. Iya, tania bid'ah iya tu, dianjurkan supaya banyak yang menjadi saksi. Iya. Kemudian, rewa kape maloko nakkarobai. Iya ko umuru olokolo melo ipake makkaroba, iya ko saping 3 taung, artinya 2 taung lebih memasuki tahun ketiga. Dena wedding kurang 2 taung. Mesti 2 taung ke atas. Iya ko bembe memasuki tahun kedua, berarti sitaung lebih. Nah. Kemudian magampang motu, iya de nawedding nomoro siddi malasa. De nawedding pake itu. Nomoro dua cacat. Iya cacat e tabbagi eppa. Keppang, pokki, buta. Cacat maneng itu. Engka mi nappangewang itu panrita. Sapi pura teddo. Katu besi sebbo inga'na. Engka makkeda iyaro iteddoi cacat ga atau de, engka makkeda de na cacat, iyatu nasaba dijinakkan, engka makkeda cacat nasaba sebbo hatu inga'na na de na sebbo jaji. Engka makkiro. Sehingga tapi ada membolehkan. Cuma engka mi aga-aga, pa okko olokolo e, kalau menurut perhitungan normal, itu cacat, tapi dibolehkan. Kega? Sapi yang sudah dikebiri. Sapi pura ilasa, wedding ipake makkaroba. Bahkan engka haddese'na Nabitta khusus, binatang yang sudah dikebiri itu lembut dagingnya. Marommo dagingna tu. Nah. Jaji engka kamma sapi pura ilasa makkeda, "Ai, de nasukku de," justru diboleh dipakai. Iyatu ko karoba, sapi jantan, sapi betina, pada-pada hukumna, de gaga bedana. Jadi ko engka tau makkaroba sapi bira napake, boleh. Makkeda pekko niko mattampui, la persoalannya tu mattampu e. Iya ko telliwi nayakingi makkeda de nattampu, apalagi ko makkeda pabbalu'na itu tidak hamil. Tiba-tiba tagerei, pas itabbukka, engka anakna. Ternyata hamil. Aga nasa Nabitta? Maka janin yang ada di dalam perutnya itu halal. Halala? Magi na halala? Makkeda Nabitta, karena penyembelihannya mengikuti induknya. Ini penting sampaikan. Jaji engka kamma tau maggere sapi, de nissengi makkeda sapi mattampu, pura mani nagere, nabukkai tauwe nitai, ternyata engka anakna, maka janinnya itu halal. De meni rulle sarai di manre di. Iya, ko tau anu de nulle sarai itu. Tapi itu halal, iya. Tapi, barangkali itulah penyampaian kita. Iya. Siapa tahu ada yang mau tanya, silakan. Karena lagi 10 menit. Oh, iya. Masuk Isya. Demikian, terima kasih. Silakan. Terima kasih. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Banyak dulu waktu tenang ya, kita percaya betul ya. De namereka agak, Pak, de namereka. Nggak apa-apa, bisa lebih sedikit. Iya. Singkat-singkat. Pertama, kalau kita tentang tadi, mulai kasih ini masalah tumbang. Bapak Guru, kita ye, kita makkere, ini, terkadang yang demikian, 700 kilo mulai. Maka hukumnya ko itu manre. Nah, terus yang kedua, ronange, tersinggung ya, jadi kan itu boleh. Maka terus itu hukumnya ko, jadi terkadang yang di dalam kamar, buka kloset. Iya. Ya. Nah, terus yang ketiga, itu kita, Kebanyakan bicara rata-rata ko engka masjid Lembangi, biasa ko silalona pura maggere selleng imengnge, terkadang kalau langsung bergeser dari tempatnya. Atau nasarea onrona. Iya, iya. Kita biasa ya, kita makkeda pun ini kuda-kuda di olo atau bagaimana? Iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, tabe pertama, tentang masalah, saya ambil dari belakang. Ko pura mabbere selleng imangnge, biasa teppa nasalai onronna bergeser. Sebenarnya itu benar. Dalam satu sisi, supaya iyaro jamaah e nissengngi makkeda selesaini sempajanna imangnge. Nasaba bahaya ko engka tau tama ko masigi wiring laleng, nengka tau tama nita imangnge mattahayya mopa, makkeda berarti massempajang mopi. Nakatabbere na langsung tudang mattahayya, padahal tau purana mabbere selleng. Nah, itulah kenapa orang yang sudah sholat itu dirubah kalau imam, imam ya, disuroi rubai posisi tudanna supaya jamaah tahu bahwa sudah selesai sholatnya. Iya. Cuman, iya ko to mabbicara padila, selesai salam, ada tiga doa dibaca sebelum berubah posisi duduk. Tapi tidak semua orang pakai. Kita di Ahlus Sunnah pakai itu. Astagfirullahaladzim, kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahu ala kulli syai'in qadir, baru Allahumma ajirni minan nar, nanti Allahumma antas salam, nappa narubah posisi tudanna. Itu kita di Ahlus Sunnah. Karena selama posisi duduk masih, tapi imamnya niat, tania jamaah. Iya makmungnge sikanja-kanjana jangan merubah posisi duduk. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang tidak merubah posisi duduknya sesudah sholat, selama itu sama hukumnya pahalanya ketika dia masih sholat. Iya tu kanjana, yopui, ko pura assalamualaikum, assalamualaikum, tanpa massulekkan ni. Engkani kata passoro sappa aliri. Tidak. Makanja ko aja tarubai posisi tudatta selama mampu magai. Nasaba makanja iya tu, nasaba padai hukumna ko to massempajang mopa pahalana. De napada ko imangnge, mesti narubai posisi tudanna, supaya iyaro tau terlambat atau tau leppangnge nissengngi makkeda selesaini sempajanna imangnge. Nah, itu. Kemudian, yang kedua, ajjennekeng okko bolae, nokkoki ilaleng WC majjenne. Okkoki ilaleng WC. Sebenarnya, ulama itu memakruhkan. Sebagian ulama memakruhkan. Cuma engkami wita ko penjelasan atau panrita makkeda iya ko to majjenne okko ilaleng WC we, laibukkai pintunna WC. Dibuka pintunya, baru kita berwudu. Nah, iya, dibuka pintunya. Jangan ditutup. Iya. Tapi makanja ko tarubai, Pak. Iya, ko engka WC ta, aja na tokko ri laleng majjenne, talengngi kerang, tasebbo i lokko seddena pintunna. Kan misalnya pintunna makkoe, tasebbo i polokko ilaleng WC lokko saliwengnge. Nappa tapasangi cedde kerani titti, okkoni ri saliweng majjenne. Jadi iyaro wae najjennekengnge tamamui pemeng okko ilaleng WC we. Ah, makanja ladde. Bara'na ini kada makkeda iye, pintu WC okko e. Pintunna okko isebbo e. Wae kerangnge maneng pole lalo ko WC taro ko e. Tapi tari okko titti, jadi saliwengngi majjenne, wae ajjennekengnge laremi tama pemeng ko WC we. Tapi isaliwenna na WC we yonroi majjenne. Nah, itu bisa diakali. Nah, itu. Magi wissa paui nasaba engka bola runtu makkoro. Tamaka ko WC na ka majjenne engka kerang okko saliweng engka titti. Oh, ternyata onro majjenne. Iya, ko pole melo itama WC we, okkiro jolo majjenne, nappa tama. Purai matu, massui okko siri saliweng majjenne. Makanja, de nokko ilaleng WC majjenne. Tapi iyaro waena lari tamami okko ilaleng WC. Itu. Tapi okki pas benrenna pintu tamae, nagoro'mi iyaro bawang nalai iyamoro karanna ku ilaleng WC we nasambung lo saliweng. Oh, ini bagus. Nah, itu. Jadi itu. Kemudian, karoba, aganna rona takutana? Ah, iya, daginna. Disunnahkan diambil sepertiga. Kecuali nasar. Jadi, iyatu daging karobae, Pak, tabbagi tellumi. Sepertiga untuk yang berkurban. Jadi, engka tawata tu, barakka'na yanre siba keluargae. Yang kedua, sepertiga untuk sedekah. Iyana lokko fakir miskin, anak yatim. Sepertiga untuk hadiah. Weddingngi kiri lo saliweng. Engka kamma tau sogi okko siwa de nakkaroba, nameki malengi daging karoba, de namarigaga. Iya, itu hadiah. Iya, no? Hadiah. Iya, ko passidekka, itu untuk fakir, miskin, anak yatim, orang tidak mampu, itu dikasih. Engka kan masalah, Pak. Insya Allah nanti subuh kita lanjutkan semua untuk menuntaskan. Makkui. Engka kan masalah. Makkedai engka tau cia sigaru. De namelo sigaru tau mate siba tau tuwe makkaroba. Kan biasa? Biasa kan ada nama orang meninggal yang dikasih masuk, ada orang hidup. Biasa de namelo sigaru. Padahal itu tidak masalah. Karena masing-masing diniatkan. Imam Abu Hanifah itu mutlak membolehkan dikurbankan atas nama orang yang meninggal. Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i boleh, tapi ada syaratnya. Aga, mesti ada wasiat. Nasaba engka aturanna karobae, de nawedding yakkaroba tauwe narekko tanpa seizinnya. Tamma tau melo makkaroba napatama indo'na, tapi de napodangi, itu tidak sah kurbannya. Jadi makkeda kamaki makkaroba subuh-subuh ni aja ni podangi indo ipatama banni asenna, itu tidak sah. Karena kurban itu mesti diberitahukan ke yang bersangkutan. Nah. Jadi pekko ni ko to mate, kan de nacucu podang. Kan mate ni. Ah, dari situlah alasannya Imam Syafi'i sehingga dia mengatakan mesti ada wasiat. Karena wasiat berarti pemberitahuan selamanya. Jadi, ya, ko engka tau makkeda de nawedding to makkaroba untuk orang meninggal, kalau tidak ada wasiat, berarti pendapatna Imam Syafi'i napake. Ah, tabbagi to matu, engka si makkeda, bagaimana kalau dirubah? Tennia asenna tau matewe ipatama. Tapi asenna tau tuwe cuma iniakammi pahalana lokko tau matewe. Bara'na, iya makkaroba, istri, anakku makkaroba. Tapi ero anakku podangi, asemmu na nak tama, tapi untuk karobamu iko, niakanni untuk nenekmu almarhum. Nah, namanya orang hidup yang dikasih masuk, tapi dia niatkan pahalanya untuk orang yang meninggal. Magi nengka palaba iyaro? Makkedai, iya ko de nalettu appalanna karobae lokko tau matewe, nalolongeng iyaro tau tuwe tamai asenna. Coba, itu ulama dalam kajian fikihnya. Iya mi ko aseng to mate, tetap namanya. De namarigaga sigaru. Magi je naci engka cia sigaru, Pak. Makkuye. Nasa iya tau mate tu sibawang matu. Makkiro, engka pa tu maladda, bara'na, Pak Haji Rukman, makkaroba, tama senna, pitu ni tau. Benena Pak Haji, de paka senna. Jaji lette engka sapi ciddi, tamai okoro, de nasibawa alena. Na iya koro sapingngero, lakkainna mi tauwe nasibawa. Nawasa makkeda, iya ko esso ri monri, iya tu sapi karobae, iyanatu menjadi kendaraan, iyanaro isea. Berarti iya ko makkasiai matu sibawai lakkainna, ta de nasibawa lakkainna. Kan makkiro. Lakkainna mi te nasibawa. Pekko nia lakkaiku makkeda de usibawa. Iya tu tauwe de napahangi. Engka dallelena, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Tungke-tungke deceng napigau'e atakku, iyako siddi upalleppi'i mancaji 10. Makanya iyatu siddie saping, pitu tau wedding tama, nasaba ikali 10. Jadi iyako pitu aseng tama, pitu, tujuh ekor keluar. Engka mopa tellu. De natabbage. Kai pattungka to? Jaji aja na tamaselang ero makkeda iya lakkainna te sibawa matu makkenre sapi. De na, wah, de, nasaba iya ko siddi sapi mancaji seppuloi. Pa Puang Allah Ta'ala makkeda, setiap satu kebaikan saya kalikan menjadi 10. Berarti ko siddi sapi tagere, 10 nilainna sapi tu, makana pitu aseng. Tacciddi-cidditta ibage berarti pitu, engka mopa tellu soro. Iyanatu alasanna kenapa yang tiga ekor ini untuk di dunia, yang tujuh ekor itu untuk akhirat. Kegesa untuk dunia, sepertiga bagiannya yang berkurban itulah yang tiga ekor. Nah. Jadi engka metto tu tellu. Iya. Oke. Baiklah, apa yang disampaikan kita, mungkin saya lanjutkan pertanyaan saya. Iya. Yang paling mengganjal tadi adalah uli sapi itu ditanam. Iya. Itu si tukang kue, ubalu'i, apa, orang fakir miskin. Iya, iya. Toh, itu pertama. Tega yola. Yang kedua, orang yang punya untuk pakai makrobai, boleh bawa siap. Nah, berarti ya orang yola, ubaca sebut apa apalana tu. Pertama, nah, itu yang ketiga. Yang ketiga yang saya tanyakan adalah, yang saya lakukan kemarin, terlambat ladde'ka jolo makkaroba, apa, siddi sapi utimbang jolo, Pak. Jadi, iya ku masiji e, siddi sapi gere, utimbang jolo, siaga, nampa bagi tellu. Bagi tellu ada nangi ero makkaroba itu, kamu mau dikit 3 kilo, nah, de na 70 kilo dan ada sapi, de na kena sepertiga. Jadi, ini perlu, Pak, ya, hati-hati, ya, makkaroba itu. Saya harapkan kepada panitia yang lain, hati-hati, kita timbang dulu sapi tetap dengan peralatan. Iya. Apa de na kena tu kota kota ini 3 kilo, betul. Itu sapi tak 6 kilo, 6 kilo, de na kena. Iya. De na kena seperti itu. Akan ditutup, tanggung jawab adalah panitia. Jadi, uharap kita memang kalau ko terlambat ki pole, proses itu dulu. Jadi, di masjid kita ini sudah ada delapan sapi. Dan aruani sapi pendatang. Nah, demikian dulu, Pak, untuk dijelaskan yang tadi. Oh, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, iya ko meki missengi tana'na sapingnge, daginna, jantunna tatimbang. Biasa salah, Pak. Cuma engka kekuranganna. Iya ko passesse'e mega daging nasesa, pasti de, pasti salah. Apa iya tu jantunna sapingnge, siagi-siagi tana'na, seko to tu daginna. Iya ko sikilo jantunna, berarti 100 kilo tu daginna sapingnge. Iya ko aserai ons, berarti 90 kilo tu. Itu tidak, itu pasti itu. Jadi, apa mi tu jantunna itimbang ko meki missengi tana'na dagingnge, cuma engka salana, kega. Iyaro passesse'e maderri mega daging nasesa ko bukue. Sehingga tidak cukup. Makanya ko meloki aman, takurangi 10 kilo atau 5 kilo. Tatimbang banni jantunna, tale jantunna tatimbangi, ya, ko misalnya makkeda 1 kilo, berarti 100 kilo tu. Takurangi ni 5 kilo. Itu lebih aman sebagai daging 5 kilo. Tapi, iya ko meki makanja, saya di pondok, Pak Ji, terus terang. Berkurban itu biasa sampai 25 ekor sapi ko pondok. Tahun ini sudah 12, 15 yang masuk, 15 ekor yang masuk tahun ini. Terakhir tadi saya lihat 15. De pernah tama sapiku sibawa pole Papua sibawa si banyak. Kemungkinan ini mungkin sampai 30 ekor. Tapi tabagei, makanja tu kui bagi sistemna. Tabentuk i panitiae, tattareppa tau ciddi saping. Aja ni pasisele panitiae. Ipattai, ibagi memang siagi-siagi sapi bentuk panitia. Makkeda sapi nomoro siddi, iko appako, iyanatu murusu sampai selesai. Aja mulette lo murusu anunna tauwe. Itu dikasih tanggung jawab. Jadi alena massesse, alena mangapa, alena pokokna. Iya ko meloki kaminang makanja, iya ko leggani panna sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse ise'na, tabagi pitu memang. Jadi, elliki karoro, iyatu appe terpal yang 2 meter kali 3 meter. Jadi iyanaro tarpale lai pilox nomor sapi nomor 1, nomor 2, nomor 3. Jadi de nasisele dagingnge. Jadi patungke, jadi iyaro te eppa ipodang makkeda iko sapimmu koro mubawa nunna, daginna. Itu okko matiro bukunna, okko matiro daginna. Tapi yako lega eje ataunna sebelah kanan, langsung, asenna, aje yolona panna sebelah kanan, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni. Leggasi panna sebelah kiri, sesse si daginna bage pitu memeng. Atena bage pitui, baona bage pitui, juku khasna bage pitui, jamela'na tabage pitui. Jadi iyakona iyaro na pitu e kelompok, engka maneng potongan daging sapi dia dapat. Aja tapasilappoi dagingnge nappa itimbang. Purapi iyaro nappa kadao 70 kilo, ta 10 kilo siddi tau, maderri engka lolongeng juku pang mammesseng. Iyo poko lai sesse memenni sininna iyaro tae pitue, iyako ate nasappa engka. Baona nasappa engka. Alosinna nasappa engka, pahanya ada, juku khasna engka. Yang tidak dibagi tujuh itu adalah kepala. Tulang rusuk tetap dibagi tujuh, kaki tetap dibagi tujuh. Engka mi lolongeng uttu, engka lolongeng aluru, engka lolongeng poppang. Makkiro. Yang jelasnya lolongengi daging, lolongengi tulang kaki. Iyopo daginna manessa. Iya tapakkoniro. Iyaro matu ko purani tapakkoro, tatimbani. Oh, ternyata misalnya makkeda 10 kilo. Paling amat tala ko 10 kilo, 3 kilo. Tapi iya ko kurangi 70 kilo, 10 kilo, paling amat tala 2 kilo sitengnga. Untuk, istilahnya tala untuk aleta. Tapi iya ko engka tau makkaroba 10 kilo memanengi malai, dega nataro, makkeda ale maneng iya tu. Boleh, tapi nala alena pamabbagiangengngi. Cuma ko panitia e nahendang dibikin kesepakatan, makkeda de, iya ko makkaroba itekkoe, langsung yale punnana sapi, seko kilo, sitongenna ko 3 kilo, de nalebbi tu. Yang penting tapodangi makkeda 3 kilo tala, tapi untuk weddingnge tanasu tanrei 2 kilo. Sesanna wedding tabbagiang lokko keluargata ko engka metaleng. Apa iya tu tau makkaroba maderri to tu engka sijinna mena le daging. Iya ko iya apa okko pondo'e lao rubah, okko pondo'e. Panitia mi ubentuk, tania pembagi sapi. Istilahnya panitia, iya ko purani ubagiang atte misalnya 10 kilo daginna, engka dagitte 10 kilo, tala manengi. Iya ko engka pe meta taro, koro tataro. Purapi nappa iya mabbagiangengi. Tapi iya ko meki mala manengi marioka, nasaba dena tasussaika untuk lo mabbagiangengi. Jadi saya itu penyembelihan sapi di pondok begitu. Pokokna iya ko nala manengi te mariu riwa riu. Ko dakko, makurang ni jamakku de lo bagi. Apa iya lo mabbagi marejito sipolosso to. Lo talai yo pokokna la ni alena pabbagiangi keluargana leppana lo poda bammi makkeda 10 kilo daging tu, lengi tu bukunna. Iya tu 10 kilo berarti talani 3 kilo untuk tataro ko bolata tanre siba keluargata. Sesanna, tassidekkangi. Makkomiro? Itu penting. Kemudian balulanna onna. Marejji memang, Pak Haji. Iya, Pak, maderriki mapikkiri kada, iya je kui lembai, dega gunana. Ilemma, ilemma, malemma mate. Tapi iya kui balu, wedding yassumbangang, tapi begitulah pesannya Rasulullah. Saya tidak mengatakan tidak boleh, nasaba engka mo tau panrita wita palaba, yang penting tania tau makkarobai balu. Iya, engka palaba, yang penting tania tau makkarobai. Aja takkeda, sapikku karobaku tu aja boleh balulanna meka balu, ya, ada na wedding, diharamkan itu. Ini penting saya wasiatkan ini. Aja na idi malai, tapi iya ko tau e malai, engka napalabai. Tapi paling afdalnya, ilemma memang tu. Itu paling afdal. Namo tu sitongenna akikae, Pak, Bu, makkotoro. Iya tu balulanna bembe ipake mahakeka, yalai balulanna, nayala bukunna dibukkureng, nappa ilemma supaya de nakennai lasoli bija-bija. Iya, tapi maraji-raji. Wedding mo mahakeka kita, Bapak Haji. Kemana si bembe? Iya, saya kira itu, Pak Haji, ya. Iya. Iya. Oh, apa? Iya. Tapi Iya. Mungkin waktunya kita Kita lanjutkan subuh nanti. Iya. Karena waktu salat Isya sudah masuk, ya. Iya. Dari tadi masuk. Iya. Iya, tapi sebenarnya begini, ini penting juga saya wasiatkan. Iyaro sempajang Isya, Pak, itu agak larut malam itu yang lebih afdal. Jadi itu ko sempajang Isya ko tulle getteng-gettengi lao monri lao ko tette. Bahkan Nabitta pura massempajang Isya jam 2 malam. Makanya di makkunrai misalnya puraki massempajang mangaribi tatinro, nalalongengi tinro, tette 1 mani toto, baru bangun sholat Isya, itu yang lebih afdal. Cuma makkedami Nabitta, mitauka narekko memberatkangi untuk umatku. Maraji-raji tongeng, Pak, ko tette 2 pitu massempajang Isya. Iya, tapi itulah yang paling afdal. Biasa utanai tau panrita pappikki makkedaka, kenapa ini sholat Isya kalau ditarik ke belakang itu afdal? Aga naseng gurutta, karena memang waktu yang paling mustajabah itu sepertiga malam. Dan di saat itu kita kerjakan, itu yang istimewa. Cuma iya ko iyaro isap ilellu, iya pana bangissaki ko tette 1 wenni, de gaga lao massempajang ko masigi, yakin. Tania Pu Imang. Itu, jadi jangan kalau misalnya ada taklim begini, ndak usah permasalahkan. Iya, dena marigaga maliwa cedde wettu, cuma kadang kita tasseleng, maka maliwa ladde tidak. Iya mi ko sempajang mangaribi bahaya nasaba cedde mi wettunna. Ah, itu. Saya kira iyano pangolongengngi, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.